สวัสดีครับ Oh, did I scare you? Thank you very much for the round of applause. ขอบคุณท่านสำหรับเสียงปรบมือครับ กราบสวัสดีคุณกฤษดาตันเทิดทิศครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ Esteemed guests, distinguished guests, members of the press, welcome. My name is Tin Cho Komonkit. I'm very delighted and honored this afternoon to welcome all of you to KIS International School, Reignwood Park, and this amazing state-of-the-art auditorium. Today we will be unveiling the two teams of football icons that will be competing at the first Icon Series event in Asia, and it's happening here in Thailand, Reignwood Icons of Football, which will be held here in Bangkok. Yes, give it up. Robbinswood Golf Club this weekend, 1st and 2nd of March. Definitely we're going to be watching 24 of the greatest football players in history kicking it off, not kicking it off, hitting it off with golf. This event, of course, we'll see 24 of the world-class, most iconic former football players from the Champions League, Premier League, La Liga, Serie A, competing in two teams. Team England versus Team World. And each team will be captained by one of the most famous, one of the most iconic golfers in the world. And now, let me translate this into Thai. สวัสดีครับก็กราบเรียนท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านกฤษดาตันเทิดทิศนะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมทินโชคกวนกิจครับวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเปิดตัวนักฟุตบอลระดับตำนานระดับโลก24ท่านที่จะมาทำการแข่งขันใน Icon Series นะฮะ Reignwood Icons of Football ที่ประเทศไทยแห่งนี้การแข่งขัน Icon Series ครั้งนี้ครับจะเป็นครั้งแรกในเอเชียและเลือกประเทศไทยนะครับในการที่จะทำการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้วันที่1และ2มีนาคม2568นะครับแน่นอนครับนักฟุตบอลระดับตำนาน24ท่านวันนี้อยู่หลังเวทีแล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะได้พบกับพวกเขาอย่างแน่นอนแบ่งออกเป็น2ทีมครับทีมอังกฤษรวมถึงทีมโลกหรือว่าทีมเวิลด์นี่นะครับ2ทีมจะห้ำหั่นกันแข่งขันกันนะฮะโดยใช้ความสามารถในการเป็นนักฟุตบอลมาตีกอล์ฟนะครับเราจะได้เห็นอีกอิริยาบถหนึ่งของนักฟุตบอลที่ท่านชื่นชอบหลายๆท่านรักแน่นอนนะครับได้เห็นแน่นอนและลำดับต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของพวกเรานะ Reignwood Icons of Football มีวิดีทัศน์ชุดนี้ให้รับชมครับเชิญรับชมครับ Reignwood Icons of Football. Two teams. Team England versus Team World. A golf tournament like no other. This is the moment we waited for. 24 Icons of Football. We gon' give them what they came for. Robbinswood Golf Club in Bangkok. It's a 10-0 competition. It's fast and exciting. It's going to be an intense rivalry. This is sexy golf. The professional sportsmen. They're not going to want to lose. Vamos, Team World! Forget all that vamos, Sergio. Team England are going to win, obviously. Good luck with that. We're going to destroy them. Game change. Watch the game change. Are you ready? I don't feel you yet. Are you ready? Thank you, kids. Very energetic, with a lot of passion. All right. We will begin the event officially by our guest of honor from the Ministry of Tourism and Sports. Please welcome Kun Grisada Tan Thert Thit on stage to deliver an opening speech. เรียนเชิญครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านกฤษดาตันเทิดทิศนะครับให้เกียรติขึ้นมากล่าวเปิดงานในวันนี้ครับเรียนเชิญท่านครับ Thank
รียนท่านพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลประธานบริหารโครงการเรนบุดพาร์คคุณวรพนิชรวยรุ่งเรืองประธานเจ้าหน้าที่บริหารเรนวูดกรุ๊ปมิสเตอร์โทมัสบรูค CEO and founder of Icon Series Mr. Lee Westwood Captain of Team Unveiling Mr. Sergio Garcia Captain Team World คุณพฤทธิ์รัตพงษ์ไพศาลผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนนานาชาติ KIS คุณพิชยารัตพงษ์ไพศาลกรรมการบริหารโรงเรียนนานาชาติ KIS ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมได้รับมอบหมายจากท่านสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้มาเปิดงานแถลงข่าวในวันนี้ตามที่โครงการเรนวูดพาร์คได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟรายการพิเศษระดับโลก Reignwood Icons of Football 2025 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในประเทศและส่งเสริมภาพลักษณ์ของกีฬากอล์ฟให้มีความเป็นสากลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยก้าวไปสู่นักกีฬาอาชีพระดับโลกในอนาคตโดยโครงการ Reignwood Park ได้ร่วมกับรายการ Icon Series จากสหราชอาณาจักรนำกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลระดับโลกเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟรายการพิเศษซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยในวันที่ 1-2 มีนาคม 2568 ณ Reignwood Golf Club โดย Icon Series เป็นการแข่งขันกอล์ฟระดับนานาชาติที่รวบรวมสุดยอดนักกีฬาจากหลากหลายประเภทกีฬามาแข่งขันกันในรูปแบบ matchplay โดยมี 2 รูปแบบหลักได้แก่ 1. Icons Cup การแข่งขันประจำปีระหว่างทีม USA และทีม World ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักกีฬาชื่อดังจากหลากหลายประเภทกีฬา 2. Icon Editions ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่ให้นักกีฬาจากกีฬาเดียวกันแข่งขันกันในรูปแบบทีมโดยแบ่งเป็นประเทศทวีปหรือซีกโลก Icon Series เคยจัดการแข่งขันมาก่อนโดยครั้งแรกจัดขึ้นในปี 2015 ที่ดูไบและครั้งที่ 2 ในปี 2017 จัดขึ้นที่อังกฤษและครั้งที่ 3 ในปี 2022 จัดขึ้นใน Liberty National Golf Club ในสหรัฐอเมริกาและ Reignwood Icon of Football ปี 2025 นี้ที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ที่ Reignwood Golf Club ในประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มีนโยบายสำคัญในปี 2568 นี้ให้ทุกหน่วยร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวภายใต้แคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ซึ่งมีเป้าหมายที่จะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศให้ได้อย่างน้อย 39-40 ล้านคนและสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวเกินกว่า 3 ล้านล้านบาทโดยได้สั่งการให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงเร่งบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสร้างประสบการณ์ที่ดีเสนอประสบการณ์แห่งใหม่ให้แก่ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศทุกคนเพื่อแสดงภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยให้เป็นที่รับรู้โดยเฉพาะกิจกรรมการแข่งขันกีฬาซึ่งถือเป็นมิติใหม่เป็นภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวใหม่นอกเหนือจากเดิมที่มีเฉพาะ Sea Sand and Sun เราจะนำเสนอสปอร์ตเป็นกิจกรรมที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศมากขึ้นตลอดปีนี้ทั้งนี้ก็เพื่อมุ่งหวังให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้และการกระจายความมั่งคั่งสู่ประชาชนในทุกพื้นที่ทุกระดับสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่ประชาชนและด้วยศักยภาพของ Reignwood Park แห่งนี้จะสามารถเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแมนเมดและสปอร์ตคอมเพล็กซ์และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการนำพาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนสุดท้ายนี้กับผมขอชื่นชมคณะจัดงานทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดการครั้งนี้ให้เกิดขึ้นอย่างดีเยี่ยมและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาของประเทศไทยไปสู่ระดับโลกผมขอเปิดการแถลงข่าวและการแข่งขันกอล์ฟรายการพิเศษระดับโลก Reignwood Icons of Football 2025 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณนะครับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณกฤษดาตันเทิดทิศนะครับลำดับต่อไปนะครับขอประกาศเรียนเชิญนะครับท่านเป็น CEO of Icon Series Next up I would like to invite the CEO of Icon Series to come on stage to say a few words to all of us please welcome Mr. Thomas Brooks
Good afternoon, everybody, and it's truly an honour to be here today. People have asked me in the last few weeks why we chose Thailand, and I think it's quite clear that if you look around, you get the answer fairly quickly. The vision of Reignwood Group to create and then deliver a world-class venue and then the community within it is truly inspirational. I would like to start by thanking and expressing my gratitude to some really special people. Miss Please, Minister Pongsak, Kun Cook, Kun Kik, and your teams. You are incredible visionaries. But more importantly, for me, you're exceptional human beings. And I'd just like to thank you for embracing icons this week and for the last 12 months with this partnership, with true professionalism and friendship. In a world that's quite often divisive, you epitomise all that icon stands for, where East meets West, where sport unites. You and your teams have welcomed our team with so much positivity and warmth over the last 12 months, and we're truly thrilled to be your trusted partner. I'd like to also thank our new partners for supporting the event and making this all come together this week. Today, and for the next few days, we're humbled and privileged to be amongst some of the greatest athletes of our generation. And in the next, just under 48 hours' time, we and global audiences in 85 different countries will get to watch them compete in a tournament like no other. Bringing new audiences to golf, breaking new ground in sport and entertainment, and creating memories that will last, hopefully, for our lifetime. Old friendships are being rekindled, new ones are being forged, and we get to see these iconic athletes competing and demonstrating why they are all born winners. Good luck to Sergio, good luck to Lee and the teams. May the best team win. And I truly wish you a memorable weekend with us. And if it's your first Icons experience, we truly hope you come back and enjoy it again with us in the future. Thanks very much. Thank you very much, Mr. Thomas Brooks, the CEO of Icon Series นะครับก็กล่าวสรุปท่าน CEO นะฮะพูดถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันกอล์ฟในประเทศไทยครั้งนี้นะครับแน่นอนประเทศไทยก็เป็น Top Destination ของโลกนะครับก็คงไม่มีที่ติอยู่แล้วนะครับว่าทำไมถึงเลือกประเทศไทยนะครับแต่สิ่งที่คุณทอมัสนะฮะอยากจะขอบคุณมากๆเลยก็คือคุณ Please นะฮะท่านรัฐมนตรีท่านพงศักดิ์นะครับแล้วก็รวมถึงคุณกุ๊กแล้วก็คุณกิ๊กนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการต้อนรับในการร่วมกันจัดการแข่งขันที่เป็นระดับโลกจริงๆนะครับภายในไม่เกิน48ชั่วโมงนะฮะผู้ชมจาก85ประเทศทั่วโลกก็จะได้เห็นประเทศไทยก็จะได้เห็นนักกีฬาที่เขาชื่นชอบที่เขารักนักฟุตบอล24ชีวิตและยังมีที่เป็นกัปตันด้วยใช่ไหมครับที่เป็นนักกอล์ฟ professional นักกอล์ฟอีก2ท่านตรงนี้แหละครับที่จะเป็นการแข่งขันที่ไม่ได้จะเกิดขึ้นง่ายๆและแน่นอนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในไอคอนนะของวงการกีฬาและเขาเชื่อนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้นะจะนำพานะผู้ชมกลุ่มใหม่ๆที่จะเข้ามาและที่สำคัญปักหมุดประเทศไทยบนแผนที่โลกนี้อย่างชัดเจนแล้วก็หวังว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็จะจดจำอยู่ในความทรงจำของทุกท่านตลอดไปนะครับนี่คือคุณ Thomas Brooks CEO of Icon Series นะครับ Up next ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านเป็น CEO of Reignwood Group นะครับหรือประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Reignwood Group นะครับคุณวรพนิชรวยรุ่งเรืองนะให้เกียรติขึ้นมากล่าวขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ เรียนท่านกฤษดาจันเทิดทิศเลขา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านพงศักดิ์ รัชพงษ์ไพศาลประธานบริหารโครงการ Reignwood Park คณะกรรมการผู้จัดงานแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและสื่อมวลชนขอต้อนรับสู่งานแถลงข่าว Reignwood Icon of Football ในนามของ Reignwood Group นั้นเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมจัดงานอีเวนต์ระดับโลกที่ทุกคนต่างรอคอยมา Reignwood Icon of Football ซึ่งถึงเป็นครั้งแรกในเอเชียที่จะจัดขึ้นระหว่าง1 และ 2 มีนาคมนั่นก็คือวันเสาร์และอาทิตย์นี้ณ Reignwood Golf Club ณ Reignwood Park แห่งนี้ซึ่ง Reignwood Golf Club นั้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Reignwood Park ที่เราได้พูดมาตลอดว่าเราคือ the world class community for multi-generational living โดยโครงการนี้นั้นเป็นโครงการระดับ world class ที่เรามุ่งมั่นส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาและด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในประเทศไทยโดยมีเป้าหมายที่จะเป็นส่วนสำคัญหนึ่งในการเดินหน้าผลักดันประเทศไทยก้าวสู่ world class destination ในอนาคตด้วยความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่าง Reignwood Group และ Icon Series นั้นเราได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการกีฬาซึ่งถือเป็นการจัดการแข่งขันที่สร้างความรู้สึกน่าภาคภูมิใจในฐานะความเป็นคนไทยเป็นอย่างยิ่งที่ได้สร้างสรรค์งานการแข่งขันกอล์ฟที่สุดท้าทายคือเราคือคนแรกหนึ่งเดียวที่สามารถรวบรวมนักบอลฟุตบอลระดับตำนานระดับเลเจนด์จำนวนมากถึง24 คนมาแข่งขันโดยที่มีทั้งกัปตันลีเวสต์วูดและเซอร์จิโอกาเซียเป็นกัปตันทีมทั้งสองท่าน Reignwood Icon of Football ที่กำลังจะเปิดฉากในประเทศไทยในครั้งนี้นั้นถือเป็นแมตช์แรกในเอเชียที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของ Reignwood Group ในการผลักดันให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลางด้านสปอร์ตทัวริซึมหรือการท่องเที่ยวในเชิงกีฬาดังที่กล่าวไปแล้วนั้นและเป็นเวทีในการแสดงพลังของวงการกีฬาในระดับสากลจากการพัฒนาโครงการ Reignwood Park โครงการคุณภาพระดับ World Class บนพื้นที่กว่า 2,000 ไร่และการพัฒนาให้เกิดเป็นสังคมที่เปี่ยมคุณภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนรักกีฬาพร้อมทั้งการพัฒนา Reignwood Golf Club สนามกอล์ฟภายในโครงการเพื่อให้รองรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กอล์ฟระดับนานาชาติอีกทั้งแผนการพัฒนาสปอร์ตคอมเพล็กซ์สปอร์ตสเตเดียมสปอร์ตโฮเทลเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและแฟนกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วยเมื่อวานดิฉันและทีมได้ไปพบท่านนายกรัฐมนตรีแพทองทานชินวัตรท่านได้กล่าวสนับสนุนและบอกว่า if you wanna do a crazy things you find the crazy one ก็คือถ้าอยากจะทำอะไรที่มันหลุดโลกที่มันไม่มีเหมือนใครคุณเจอคนที่ถูกต้องแล้วนั่นก็คือ Reignwood เพราะฉะนั้นความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการส่งเสริมศักยภาพของนักกีฬาไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลและผลักดันให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายหลักด้านกีฬาของเอเชียอย่างตามที่ท่านเลขาได้กล่าวไปแล้วต่อจากนี้เราขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันนับถอยหลังสู่ความยิ่งใหญ่ของ Reignwood Icon of Football ที่จะเป็นสื่อกลางในการส่งมอบความประทับใจอันเป็นประสบการณ์ระดับ World Class ที่น่าจดจำให้แฟนกีฬาชาวไทยได้ใกล้ชิดกับอดีตนักฟุตบอลระดับตำนานและโปรกอล์ฟชั้นนำที่จะถูกลงจารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ใหม่แห่งวงการกีฬาไทยสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนและที่สำคัญกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในปีแรกนี้และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนต่อไปอย่างต่อเนื่องเป็นกำลังสำคัญที่เข้มแข็งขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงาน Reignwood Icon of Football ในครั้งนี้ Reignwood Group หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสร้างปรากฏการณ์ก้าวใหม่อย่างยิ่งใหญ่ให้กับวงการกีฬาประเทศไทยได้อย่างสมภาคภูมิ Reignwood Group นั้นเราพร้อมที่จะเดินออกมาและประกาศศักดาว่าเราพร้อม
ที่จะจัดงานครั้งนี้และหวังว่างานครั้งนี้จะประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะครับคุณวรพนิชรวยรุ่งเรืองครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Reignwood Group นะครับ All right this is the moment are you guys ready All right if you're ready let me introduce Ooh okay I'm going to unveil both teams but I'll let the captains do this okay so first up please welcome captain of Team England Mr. Lee Westwood The captain of Team World, Mr. Sergio Garcia. I think these two fine gentlemen have been to Thailand a couple of times already, so welcome. How you doing? Welcome again to Thailand. It's great to have you both with us here this afternoon. So we'll start off by maybe asking Mr. Lee to come on to the podium and unveil your team, Team England. Please take the stage. Good afternoon. It's my pleasure to announce Team England. John Terry. Paul Scholes. Robbie Fowler. Theo Walcott, Paul Ince, Phil Jagielka, Teddy Sheringham, Jermaine Genus, Joe Hart, Jimmy the Bulldog Bullard, Phil Jones, and Lee Sharp. Team England. Team England, ladies and gentlemen. Thank you, Mr. Westwood. Now, Mr. Sergio Garcia, it's your turn. Thank you, everyone. Kapkun Ka. Well, obviously a pleasure for me to be the captain of Team World. It's going to be a great competition. We have a great, very strong English team, but I'm very confident about my team. So let me introduce, as a supporting role, vice captain. Unfortunately, he's hurting a little bit on his back, Peter Schmeichel. Also, Gianfranco Zola. Nemanja Bilic. Gabriel Batistuta. Patrick Berger. Ruud Gullit. Ronald de Boer. Carlos Tevez, he's not here, he's on his way, but he'll be here. David Ginola, good friend of mine. Luis Figo, he's also on his way. Another very good friend of mine, Diego Forlan. Nigel DeJohn, he's on his way. And then, last but not least, Hamid Antiltop. And there's Team World. Team World, ladies and gentlemen. Again, a big round of applause for all these fine gentlemen on stage. All right, in a moment we'll be hearing from the captains and the players, but before we begin that, there's an exciting addition to this tournament, and I actually found this out on my talk show a couple of days ago with Mr. Teddy Sheringham and Mr. Robbie Fowler. Thank you again for coming on my show. Otherwise known as the richest hole in golf.
the single most important shot of these icons' lives will take center stage on Saturday. These famous footballers will take a chance at winning. $10 million on a par 3, 170 yards. Once in a lifetime shot in history. Signature 12 hole. When they said 10 million on my show, I thought they meant 10 million baht if you make a hole in one. But it's actually $10 million. Yep. 10 ล้านเหรียญนะครับอย่างนี้ฮะเมื่อ2วันก่อนนะครับคุณร็อบบี้ฟาวเลอร์กับคุณเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับมาในรายการถกไม่เถียงของผมนะครับโดยมีการพูดคุยกันปรากฏว่าผมเพิ่งทราบในรายการนะครับว่าจะมี1หลุมที่เป็นพา3 170 หลาพา3ถ้าใครทำโฮลอินวันในหลุมนี้ได้เป็นหลุม12นะครับหมายเลข12 the 12 hole ถ้าใครทำโฮลอินวันได้จะได้รับเงินรางวัลสูงมากเลยนะครับ10 ล้านฮะตอนแรกผมเข้าใจว่า10 ล้านบาทแต่ไม่ใช่ครับคือ10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ336 ล้านบาทนะฮะถ้าทำโฮลอินวันในหลุมนี้ได้นะฮะ unprecedented $10 million prize pot at stake this is the biggest single prize ever awarded for a hole in one okay not only the players will have a chance to etch their names into sporting folklore well the percentage of winnings will be donated to the players' chosen charity and the Icons Foundation, which supports M&D. คืออย่างนี้ครับถ้ามีคนทำ Hole in One ได้นะฮะในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งจะถ่ายทอดสดนะฮะหลุมนี้ทางช่อง7 HD กด35ของเรานี่นะครับถ้าทำได้นะครับ10 ล้านเหรียญส่วนหนึ่งครับก็จะไปบริจาคมอบให้กับมูลนิธินะครับก็เป็นมูลนิธิ Icons Foundation ซึ่งให้การสนับสนุนผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับหรือว่า motor neuron disease นะครับส่วนหนึ่งครับแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งครับของ10 ล้านเหรียญที่เขาบอกเขาจัดสรรปันส่วนกันเองนะครับ so I would maybe hand this over to Mr. Robbie Fowler for this iconic par 3 if someone makes a hole in one and I want you to maybe tell us a little bit more other than donating parts of the $10 million to charities and foundation there's also another exciting plans that you talked about on the show of the proceeds. Yeah. What's going to happen? Cheers, mate. Yeah, thanks. Yeah, so obviously the player's going to win some money. There's some money going to go to a chosen charity, but there's going to be lots of spectators at the course, we hope, and spectators get a chance of winning $1 million each as well. So out of the 10 million, 2 lucky spectators will be walking away from the course with $1 million as well. Yes, you heard it right. เดี๋ยวผมแปลสั้นๆนะครับคืออย่างนี้ฮะใน10 ล้านเหรียญถ้ามีใครทำโฮลอินวันใช่ไหมครับส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับมูลนิธิต่างๆนะที่ไปช่วยเหลือสังคมนะครับแต่จะมีผู้ชมแข่งขันเนี่ยนะผู้แข่งขันที่อยู่สดตรงนั้นนะครับ2 ท่านครับที่ทั้งนักกอล์ฟเองนะฮะจะเป็นคนเลือกว่า2 คนนั้นจะเป็นใครจะได้ไปคนละ1 ล้านเหรียญนะฮะถ้าเขาทำโฮลอินวันได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆถ้าไปดูนะฮะไปยืนอยู่แถวหลุม12ได้เลยนะฮะท่านพงศักดิ์ไปไหมฮะไปใช่ไหมท่านพงศักดิ์ไปยืนตรงนั้นนะครับใช่ครับ2 ท่านนะฮะจะได้รับคนละ1 ล้านเหรียญกลับไปเลยนะครับถ้าเขาทำโฮลอินวันได้นะฮะซึ่งโฮลอินวันก็ไม่ได้ยากนะฮะ Mr. Teddy Sheringham he actually had a hole in one 30 years ago so there's a high chance that he might get another hole in one this time am I correct sir yeah you looking forward to that okay so now let's hear from the captains before we talk to the players so we'll start off with Mr. Lee Westwood what's your plan and thoughts for this competition that's going to happen this weekend on the 1st and 2nd of March well, my team have already been out practicing this morning, so that shows their commitment. I think they're a younger team. I think they're a fitter team. I think they're a better-looking team, especially you, Jimmy. Maybe you should have a hair off with David. No? David's red hot, isn't he? Look at him. Beautiful man. Huh? But you got no chance this week, son. Yeah, so it's going to be fun out there, but I think it's going to be very competitive. There's a serious edge to it. I don't think anybody wants to lose this one. Okay. You know, bragging rights. Yeah. Fairly big in this group of gentlemen, I think. So. Yeah. Best of luck, lads.
But we're coming for you. I think it's coming home, innit? Yes. So who do you think will win? Team England or Team World? Who do you think will win? Well, Who are you asking? I'll ask you the same question, Mr. Garcia. Who do you want? Okay. Hey, I'm telling you, sir, kids don't lie. no. Kids don't lie, man. How about Team World? It's good. There we go. It's gonna be hard to break all those kids' hearts, you know. ก็สนุกสนานในการถามคำถามนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านคงตรงนี้คงฟังภาษาอังกฤษออกอยู่แล้วนะครับก็มีการนี่แหละฮะก็ถามว่าจะเป็นยังไงนะวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็แน่นอนฮะก็จะมีการบลัฟกันเล็กน้อยนะฮะระหว่างทีมเวิลด์กับทีมอังกฤษนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปที่ผู้เล่นเลยนะฮะถามแต่ละท่านเลยนะครับ so I'll find out more about Team England from the players so Mr. John how does it feel to be a part of this first ever Icon Series event in Asia? Hi everyone, delighted to be here. It's great to see some ex-teammates, colleagues, and yeah, just excited to get going really. We've had a few good rounds already, like Lee said, so it's going to be good, it's going to be exciting, hopefully some good golf. We've still got a couple of days, lads, where we can get a few cards in and get the handicaps up, so just focus on that this afternoon. I'm not joking, by the way. Okay, Mr. Paul, after seeing Robin Wood's golf course, what are your thoughts? Any holes you think is particularly challenging, or have you walked through all the course yet? Yeah, played 10 holes this morning actually. Yeah, every hole was challenging this morning. I'm afraid, yeah. I had about an hour's sleep in 2 days, so I'm hoping tomorrow it might improve. Okay. So what do you think of the signature 12th hole, the par 3 with the $10 million at stake? What do you think about that hole? Yeah, lovely hole. I actually got on the green with my second ball, but I got on the green. Yeah. Okay, next up, Mr. Robbie. It's going to be a pretty competitive weekend out there on the course. What do you think will make the difference between the two teams? What will make the difference? Well, hopefully me. No, I think, I don't know the answer to this one. I think we're all competitive golfers. We all want to win. We've all played football. We all like to win. But we know that we're up against a team who want to win as well. So, it is what it is, but we'll be giving everything. We're playing against some ex-players on the football pitch, bit of rivalry on the football pitch, but it's going to be a big rivalry on the golf course as well. So I think me and the rest of the team are all looking forward to that as well. Okay, what's your game plan? I mean, of course, it's up to Mr. Westwood for the game plan, but what do you think that you need to improve on the course? Well, it's not for me to decide. We're with the captain, so we're going to go with him. He knows the best. I know he's better than Sergio. It's proven. So I think, look, we'll all listen to him. We all understand what he is. We know he's going to pick the winning team. So whoever plays with anyone in this team, we're all comfortable and confident. Cool. Yes. All right. It's easy. Easy, right? Easy, yeah. Yeah. You do know Sergio won the most Ryder Cup points out of anybody, don't you? That was years ago. I never talk about the Premier Leagues I won, did I? You know what I mean? That's when I was young, huh? Okay, from Mr. Robbie, I'll go to Mr. Theo. Are there any players you think might be a threat this weekend from your team? A threat to the team world that they might have to look out for? To be honest, like I said, I'm used to being in a team, and I would be worried about everyone on this team right now because there's some hungry faces. Some faces that, at times, like Robbie was saying, they're so competitive and winners. And golf is a sport which is a sport a lot of footballers play and use a lot of time doing that. And it's good energy on this side, I feel. A bit less energy on that side, maybe, perhaps, at this moment in time. But look, I'm the most relaxed golfer you're ever going to meet, relaxed person you're ever going to meet. Ask JT about myself. And, my swing isn't as quick as I can run.
but it's a nice smooth swing now. But yeah, I'm really looking forward to the week and excited to be here, that's for sure. Okay, cool. Mr. Paul Ince, how do you see your rivalries going from the football pitch to the golf course? Are there any old scores you need to settle between you and the rivalry? No, not really. I mean, it's disappointing, obviously, that Mr. York couldn't make it this time, but me and Robbie played against Dwight York and Paddy in October and won every time. So that's a good omen for Team England. Paddy shaking his head. But look, I see a few worried faces. I think they know what they're up against come the weekend, and we're really looking forward to getting to work on them. Cool. I have a question. You guys are all like legendary icons of football. Every time you go on to the field, there are like tens of thousands of fans screaming. You block yourself from all the screams and you got to focus and play football. But this Saturday and Sunday, there will be thousands of fans at the course watching you. How do you think that feeling will be different? Is it going to be different from when you were playing football, and what's going to happen this weekend? Mr. Paul or anyone? Cheers, Incy. Mr. Phil. I think it's totally different. I think the only thing that I'm potentially going to compare it to is maybe a penalty shootout, where obviously all the focus is on you for one moment, and I think golf is very much like that. You know, every shot, all the eyes are on you, and it will be a little bit nervous, but like I say, we've got our teammates to help us through, and hopefully the boys on this side do a little better than the boys do on that side, and we bring the trophy home. Okay, so how was meeting the Prime Minister yesterday? You met her, right? Yeah, so how was that for you? Yeah, it was amazing. We went there, me, John, and Joe went there. It was lovely to meet her. I believe John and Joe have met her before, obviously with her dad being involved with Man City. But no, it was lovely. The place was amazing. And, you know, ever since we've touched down, we've been made feel very, very, very welcome at the moment. So hopefully that goes onto the course, sorry, not the pitch, and we have a good day. Cool. Now back to Captain Lee. I'm sorry, I was standing behind the podium and I really can't hear that well. That's why I'm standing here right now. So do you have any tactics to bring down Team World before I move over to Mr. Garcia here? I think the class will just show on the golf course. You know, we'll get the pairings right. I think everybody's comfortable under pressure. You know, they put the preparation in, so why wouldn't that pay off? You're confident? I'm very confident. 100%. 100%. Team England, ladies and gentlemen. Mr. Garcia, how you doing, sir? We met a couple of years ago. I don't know if you remember me, but anyway, so what's your take on this coming weekend for your team, sir? It's going to be great. We're super excited about it. Obviously, you know, it's going to be a lot of fun, not only for us captains and our players, but I think for the people out watching and enjoying the weekend. Like Lee said, at the same time, we all know how competitive all of these guys are, all these 24 gentlemen. So, you know, it's going to be an amazing matchup, and super excited to stand there on Sunday and get that jacket put on ourselves. Yeah. Right. So you're going to win. Of course. But they say they're going to win too. Why do you think we came here? Do you think we came here for holidays or what? I mean, Hey. love Thailand for holidays. Don't get me wrong. But The sand, the sea, the food. everything. Yeah, but you're going to be going back with the championship, Yeah, right? that's the goal. That's the goal, and I love my team. I love the confidence that I see in their faces, and my job is just to make sure that they stay confident, they enjoy what they do, and you know, they'll be fine. Thank you, Captain Sergio Garcia. Thank you. Now we come to the players. Mr. Peter Schmeichel, we hope you a speedy recovery for your back injury, sir. What role will you be playing this weekend, sir, with your back injury? I'm going to support Sergio here, making sure that that this team wins. I think it's interesting. England always talk a really good game, and you did. Well done for that. I felt thoroughly entertained, but we do represent international trophies on this team here.
and England has a habit of finishing second. And that's going to happen again this weekend. So my role will be to help the guys not forgetting that. Excellent, excellent, Mr. Peter Schmeichel. Next up, Mr. Gianfranco. You played against some of these players on the pitch before. Now you're on the golf course. What are your expectations for this weekend? Well, my expectations is that it's going to be a very competitive game, and I'm very pleased that the English are so sure that they're going to win. I can see in their faces. John Terry has been giving me a hard time in the last 2 weeks, but I know how to handle him. I know what I have to tell him at the right moment. So I'm quite confident. I see that my teams are very, very, my teammates are all very determined. So I'm looking forward, actually. I think it's going to be exciting, and I can't wait to start playing. Sweet. Thank you, sir. Mr. Nemanja, looking at Team England, are there any players you think that your team needs to look out for on the golf course? Obviously, first of all, great to be here. Looking forward to play on this golf course. This is one of the best I ever played. So, no excuses. That's what I need, actually. When you go to the golf course, you always try to find excuse why you play bad shots. Hopefully, I will not have bad shots in next 2 days. But definitely England have some great players. Obviously, they start playing golf in the kindergarten, so we start a bit later, so they have some advantage. But hopefully, we're not going to speak much today. We will try to speak on the golf course. So, see you guys tomorrow. Action speaks louder than words, huh? Yeah, okay. Thank you, sir. Come up. Mr. Gabriel. I think I asked the question to Team England just now about, taking up the stand with thousands of fans surrounding the environment, the feeling. So, in your point of view, how do you envision yourself going up to the grandstand, being packed with audience and spectators, and hitting that first shot? Before of all, sorry for my English, but the problem for me is when you play soccer, you are 11, and people watch 11 players trying to hit this ball. Yeah. When you play golf, everybody is looking at you and ready to laugh. And the big difference is when we play soccer, we almost know what we are doing. Yeah. When we play golf, we don't know. So the question is just hit the ball and pray. Then, this is for you guys. I had 2 chances before come here. Or practice my English, or practice golf. I practice golf, so I'm ready to beat you. Good choice. Good choice. Thank you, don't sir. Worry, don't worry. We also pray sometimes when we hit the ball. Pray to the Lord. All right, Mr. Patrick. Mr. Root, do you have any special strategy to Mr. Root, do you have any special strategy to defeat Team England from your point of view, sir? Thank you very much for the invite, by the way. No, I don't have any strategies. I think you want to play as good as you can. We compare golf always as taking a penalty. If you have the last, you have to take penalties. And we know how bad England is in penalties. We hope that they are better than taking the penalties. So we are not underestimate English with the penalties. So we are going to think that they will be better than the penalties. Ruud, we want them to take a lot of penalties this weekend. Okay. Golf penalties are bad things. Well, I'll give Team England a chance to rebut to what Mr. Root said just now. But before we go there, do you have any final parting words for Team England? Any representative for Team England? I have it. I hope they will sing It's Coming Home. Please do that.
Please sing it, please. I heard already something taking the trophy home. That's good. That's good. Keep on going like that. Team World. As I promised, any parting final words for Team World? Any representative? Because no. Talking's over now, isn't it? Yeah. Talking's finished. Oh, talking's finished. Okay. Time to play. Time to play. Action. Thank you very much, gentlemen. A big round of applause for all these fine gentlemen on stage again, ladies and gentlemen. Thank you. And before we finish, I would like to ask our guests to join us for 2 photo sessions with the players and captains. Please remain seated. First photo, I would like to invite the Secretary of Minister of Tourism and Sport, คุณกฤษดา ตันเทิดทิศนะฮะ เรียนเชิญท่านให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับ Mr. Thomas Brooks, the CEO of Icon Series คุณวรพานิช รวยรุ่งเรืองครับ CEO of Reignwood Group เรียนเชิญนะครับ for a photo opportunity here. This is the first photo session with our 3 VIPs here. เรียนเชิญท่านนะครับ เดี๋ยวทีมงานช่วยดูด้วยนะครับว่าท่านจะยืนตรงไหนยังไงนะครับทีมงานฮะสเตจมีไหมครับยืนตรงไหนครับจัดเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญจัดเลยครับครับผมนี่นะครับก็เป็นความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นในวันที่1และ2มีนาคมนี้นะครับนี่นะครับ This is the first photo shot here with the Secretary to the Minister of Tourism and Sport, CEO of Icon Series, CEO of Reignwood Group. Okay, our photographers, ตรงไหนยังไงครับจัดเลยนะครับจัดเลยฮะจัดเลยครับ and we'll look at the center for the camera, and we'll take the shot. นี่นะครับก็จะเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่จะเกิดขึ้นในวันที่1และ2นะครับในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในทวีปเอเชียและเลือกประเทศไทยในการจัด Icon Series นะที่มีนักฟุตบอลระดับตำนาน24ท่านนะที่มาร่วมการแข่งขันนะครับนำทีมโดยคุณลีเวสต์วูดและคุณเซอร์จิโอกาเซียนะครับ Okay, we have a couple more shots before I invite the next group of VIP on stage. Oh, can you look up, please? All of the fine gentlemen here. ข้างบนนะครับเรียนเชิญข้างบนด้วยนะครับคุณวรพานิชด้วยนะฮะขึ้นมองข้างบนแล้วครับ To where our photographers up there on the auditorium at the auditorium. โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ For the second photo ผมไปต่อเลยนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆช่างภาพนะฮะโอเคนะครับผมไปต่อครับขอเรียนเชิญนะคุณพฤทธิ์รัตพงษ์ไพศาลนะครับท่านผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนนานาชาติ KIS และคุณพิชยารัตพงษ์ไพศาลนะครับกรรมการบริหารโรงเรียนนานาชาติ KIS เรียนเชิญท่านครับ For the second shot we are honored by the founders of KIS International School Reignwood Park คุณพฤทธิ์รัตพงษ์ไพศาล and คุณพิชยารัตพงษ์ไพศาล This is for the second shot, and thank you for your patience for the second shot here, and then we'll invite the last group of VIPs on stage for the third shot. Okay, it's happening. All right. On a couple of more shots at the bottom level here before we go on the top level, because we have our members of the media on top. โอเคครับเรียนรบกวนช่วยมองด้านบนหน่อยนะครับ Okay, can we look straight up to the groups of journalists and photographers up on the second level there for picture perfect shots for our photographers before I continue with our third group of VIP เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญเลยนะครับไปต่อเลยนะครับ
ท่านประธานบริหารโครงการ Reignwood Park นะครับขอเรียนเชิญท่านพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับเรียนเชิญครับท่านครับ May I invite the CEO of Reignwood China Mr. Chen Kang This is the CEO of Reignwood Chinaเอาละครับท่านผู้มีทุกท่านครับในวันที่1วันที่2มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับประวัติศาสตร์จะถูกจารึกในประเทศไทยครับว่าการแข่งขันกอล์ฟโดยตำนานนักฟุตบอลทั้งหมด24คนจะมาทำการแข่งขันในประเทศไทยซึ่งเป็นนักฟุตบอลระดับโลกระดับตำนานนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลจากพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะลาลิก้าเซเรียอานะครับจะมาทำการแข่งขันในประเทศไทยปักหมุดไป85ประเทศทั่วโลกนะครับที่จะได้เห็นประเทศไทยกับนักกอล์ฟเหล่านี้ในวันที่1และวันที่2มีนาคมโอเคไหมครับเรียบร้อยไหมครับCan we look up for the last group of shots photo to the second level last shot thank you very much gentlemen okay เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ Thank you very much. A big round of applause for everyone on stage. And a gentle reminder to all our media, there will be an opportunity to ask some questions of Teddy Sheringham and Lee Westwood from Team England and Giovanco and Mr. Sergio Garcia from Team World. And this will take place here in front of the stage here of the main screen. Okay, so เดี๋ยวจะมีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับจากคุณ Teddy Sheringham คุณ Lee Westwood จากทีมอังกฤษนะครับและคุณ Giovanco Zola กับคุณ Sergio Garcia จากทีม World นะครับเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะบนเวทีตรงนี้ตรงกลางได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ So if anyone have any further questions about the event, please connect to our PR team. And for those joining players practicing on the driving range, please meet with the PR team who will organize transportation to the driving range and facilities for further media scrums. แล้วถ้าท่านไหนนะครับสื่อมวลชนท่านไหนอยากจะไปชมนะฮะนักกอล์ฟของเรานะไปซ้อมที่สนามไดรฟ์นะสนามไดรฟ์เดี๋ยวติดต่อทาง PR เลยนะครับทาง PR ก็จะจัดเรื่องของการเดินทางไปที่สนามไดรฟ์นะครับที่ไปดูนักกอล์ฟของเรานะครับเอาละครับการแถลงข่าว Icons of Football Reignwood Park จบลงแล้วนะครับผมทินโชคกมลกิจครับขอบคุณทุกท่านครับ Thank you very much and have a good evening Thank you สวัสดีครับทดสอบเช็คหนึ่ง